Уӕ изӕр хорз! Эфиры национ телеканал Ирыстон студийы Джанайты Цӕра. Абон та нӕ иумӕйаг проект Ӕппӕтадӕмон змӕлд Иры стыр ныхасимӕ ныхасы фӕдыл. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй ӕрбамбырд вӕййӕм ма Ирыстоны цы ахъаззаг, риссаг фарстатӕй, уыдоны тыххӕй ӕргом ӕрныхас кӕнӕм. Иры стыр ныхасы уӕнгтимӕ абон нын тынг карз темӕ у, карз нозт, ӕмӕ ацы темӕйыл аныхас кӕндзыстӕм змӕлды сӕрдар Кучиты Русланимӕ, стӕй фӕсивӕдон комитеты уӕнгтимӕ Бызыккаты Таймуразимӕ ӕмӕ Суанты Ацӕмӕзимӕ. Цалынмӕ ныхас райдайӕм, уӕдмӕ уал уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, студимӕ ис ӕрбадзурӕн Телефонӕй мӕ комкоммӕ эфиры раттын фарста нӕ номер у 72 28 мӕ 86. Руслан, фыццаджыдӕр карз нозты карз нозт бирӕ ӕхсӕнады бирӕ фадыгты ис. Ис цины, хъыджы, ӕнӕуи царды дӕр. Ис зӕгъӕн, ӕмӕ карз нозтимӕ хъӕуы ахъаззаг тох цыфӕнды сферӕйыл дӕр ӕви дзы ӕрмӕстдӕр кӕцыдӕр сферӕтӕ хъӕуы ссыгъдӕг кӕнын, кӕмдӕр та ис ныууадзын, ахӕм уал иумӕйаг афӕлгӕсты хуызӕн скӕнын, куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, карз нозт мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕй куыд загътой, йӕ кӕнӕгӕн дӕр нӕ бары, афтӕмӕй никӕмӕн бары. Уӕлдайдӕр дзы бӕрц куы нӕ зонай, куыд хъӕуы карз нозтмӕ цы цӕстӕнгасӕй йӕм кӕсын хъӕуы, уый куы нӕ зонай, куы ма йӕ куы нал ӕмбарай, уӕд ыл адӕймаг гӕр сахуыр вӕййы ӕмӕ йыл фӕтых вӕййы царды мидӕг дӕр. Афтид нуазгӕ куы фӕкӕны, фынджы куы бады, уӕд нӕ, фӕлӕ йыл царды мидӕг дӕр фӕтых вӕййы, уый тыххӕй ма йӕ зӕрдӕ агурын райдайы уыцы нозт. Мӕнмӕ гӕсгӕ, карз нозтыл дзургӕйӕ, фыццаджыдӕр дзурын хъӕуы ӕнӕгъдаудзинадыл. Йемӕ цы ӕнӕгъдаудзинад баст и, ууыл дзурын хъӕуы, мӕ хойы уынын хъӕуы. Мӕнӕ абон фӕсивӕд ӕрбацыдысты мемӕ, уыдонмӕ уыцы хъуыдытӕ абон тынг арф ӕвӕрд сты. Вӕййы сӕм мӕнӕ курдиӕттӕ, вӕййы сӕм хъуыдытӕ ӕрбацӕуынц, сӕ хъуыдытӕ раргом кӕнынц. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, абон хистӕрты дӕр кӕмдӕр кӕстӕртӕм дӕр байхъусын фӕхъӕуы. Афтӕ куы дзурӕм, кӕстӕртӕ ницыма федтой царды ӕмӕ уыдон фаг нӕ зонынц, мах хуыздӕр зонӕм, зӕгъгӕ, уӕд уый раст цӕстӕнгас нӕу абон. Абоны уавӕры кӕстӕртӕм дӕр байхъусын хъӕуы, кӕстӕртӕ та ӕнӕмӕнг хъуамӕ куырыхон ӕгъдаухӕссӕг хистӕртӕ чи сты, уыдонмӕ дӕр хъусой. Ӕмӕ фӕсивӕды абон мӕнӕ дзӕгъӕл не рбакодтам. Ацы лӕппутӕ хорз лӕппутӕ сты нӕ фӕсивӕды комитеты уӕнгтӕ. Ӕмӕ уыдон, уыдонмӕ ис раст хъуыдытӕ уымӕ гӕсгӕ. Ацӕмӕз, дӕумӕ куыд кӕсы, карз нозт баринаг у царды цыфӕнды фӕзындтӕй. Йын кӕмдӕр ис бынат, кӕмдӕр нӕй бынат, кӕмдӕр ма хъуамӕ уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ, карз нозт махӕн нӕ хорз миниуджытӕй нӕу, уый бӕлвырд у. Фӕлӕ фыццаджыдӕр ис ахӕм, царды ис ахӕм фӕзындтӕ, кӕцытӕ йӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы бынтондӕр айсын, уымӕн ӕмӕ уым нӕ фидауы. Кӕмдӕрты та йыл бакусын хъӕуы, цӕмӕй адӕм, адӕмы ӕнӕуаг митӕ кӕнын ма кӕна, ууыл. Ӕмӕ афтӕ кӕсы. Руслан загъта, карз нозтӕн йӕ ӕмбал ис хонӕн ӕнӕгъдаудзинад. Фӕлӕ нӕй зӕгъӕн афтӕ, ӕмӕ ӕнӕгъдаудзинад фыццаджыдӕр вӕййы, фӕстӕ карз нозтимӕ куы баивӕйынц адӕймаджы, уӕд цыдӕр диссаджы фӕстиуджытӕм ӕркӕны. Уӕд гӕнӕнимӕ бынтон карз нозтимӕ тох раст нӕу, мах тӕккӕ карз нозты ныхмӕ дзурӕм, фӕлӕ аххосаг та у ӕгъдауджын адӕймаг гӕнӕнимӕ кӕмдӕр чындзӕхсӕвы кӕнӕ цины хъуыддаджы гыццыл куы ацахуда, уӕддӕр адӕймагӕй баззайдзӕни. Ӕнӕгъдау адӕймаг та ноджы фыддӕр фӕуыдзӕн. Уӕд гӕнӕнимӕ карз нозт нӕй хъуыддаг куыдтӕм кӕсы ацы нозт? Уый ӕнӕмӕнг раст у, фӕлӕ арӕхдӕр афтӕ рауайы ӕмӕ йын адӕймаг бӕрц нӕ зоны. Ӕмӕ бӕрц адӕймаг нӕ зоны, уый та фӕстӕдӕр ӕрцӕуы ӕмӕ йӕхицӕн ӕнӕгъдау митӕ кӕнын дӕр йӕ сӕрмӕ хӕссы. Ӕмӕ уый махӕн у, куыд ирон адӕм, афтӕ у махӕн худинаг. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр хъӕуы уыимӕ тох кӕнын. Таймураз, фӕсивӕды ахӕм фарстайы фылдӕр адӕймаг ӕнхъӕлмӕ кӕсы, мӕ хистӕр кары адӕм цард чи федтой, гӕнӕнимӕ сӕхӕдӕг кӕмдӕр кӕдон фӕрӕдыдысты, уыдон гӕнӕнмӕ дзурой кӕстӕр фӕсивӕдӕн. Афтӕ ма афтӕ раст нӕу, карз нозтӕй хи хизын хъӕуы. Фӕсивӕдӕй та адӕймаг куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕрыгон адӕймаг афтӕ фӕзӕгъы, мӕхӕдӕг фенон. Кӕд ӕвзӕр уа, уӕд, уӕд ын мӕхӕдӕг исты кӕндзынӕн. Ам та афтӕ уай, мӕ сымах йӕ ныхмӕ дзурут. Куыддӕм кӕсы, уӕддӕр фӕсивӕды ӕхсӕн куыддӕр уӕгъддӕр сты хабӕртты. Фыццаджыдӕр Нӕ хистӕртӕ махӕн уайдзӕф куы кӕниткой, уӕд махӕн уый ӕхсызгондӕр уаид. Фыццаг хъыг уыдзӕни, фӕлӕ йыл куы ахъуыды кӕнай, уӕд ӕхсызгон у. Кӕйдӕр хъӕуыс, сыхаджы хъӕуыс, зӕронды хъӕуыс, хистӕры хъӕуыс, мад, фыды хай мӕ уыдоны хъӕуыс. Афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ нозт у махӕн не знаг абоны онг ӕмӕ чындзӕхсӕв уа, цин уа, зиан уа, уӕлдай нӕу, куывдтыты ӕмӕ чындзӕхсӕвты омыты хъуамӕ нозт мауал уа. Фыццаджыдӕр та афтӕ йын айсдзыстӕм, мӕнӕ нӕ бафӕндыди ӕмӕ йӕ се ппӕтӕй дӕр акалдтам, афтӕ нӕ рауайдзӕни, фӕлӕ чындзӕхсӕвы цы хистӕр йӕхи кадджын лӕгыл нымайы, уый йӕ чындзӕхсӕвы бон хӕдзары хистӕр кӕд у, уӕд сылгоймӕгты фынг уӕлхъусы уый нозт никуы рывӕрдзӕни. Кӕд йӕхи лӕгыл нымайы, уӕд куыд марӕм мах нӕ сывӕллӕтты, куыд сӕ хъуамӕ мара сылгоймӕгты, уыдон махӕн нӕ ныййарджытӕ сты сомбон. Ӕмӕ куыд хъуамӕ ама? Иннӕ ахӕм та Заманхъулы Двухтысячи шестнадцатый азы дзы райгуырди 10 адӕймаджы. Ёсы молодойтӕ, ну, сывӕллӕттӕ нӕ, амарди та дзы молодойтӕ 19. 2017 азы райгуырди 10 адӕймаджы, амарди та дзы 25 молодойтӕ. Мӕ нӕ хистӕртӕ фынгы уӕлхъус кӕстӕрмӕ нуазӕн куы адӕттынц, ануаз ма, зӕгъгӕ, низ дын уыдзӕни, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Мах стӕм сӕныггӕнджытӕ. Мӕ алкӕй хистӕрмӕ дӕр дзурын абоны онг. Кӕд йӕ кӕстӕр йӕ цуры йемӕ бакӕсут уӕ кӕстӕрмӕ. Хъӕуы уӕ цы кӕстӕр, уӕд ма йӕ райсомы бон раст фӕндагыл сӕвӕрут. Мӕ уӕ сыхаг кӕстӕртӕн дӕр зылын сӕрызонд ма дӕттут, фӕлӕ йын хорз сӕрызонд раттут, домӕй дзы хуыздӕр ницы уыдзӕни. Таймураз, ды уайдзӕф тыххӕй загътай, гӕнӕнимӕ фыццаджы фыццаг вӕййы, хъыг вӕййы фӕстӕ, ӕмӕ адӕймаг йӕхимӕ ӕркӕсы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм ӕрыгон фӕсивӕд уыйбӕрц не сты, уайдзӕфмӕ хъусынхъом чи сты, уыдон дӕр 100 нӕй зӕгъӕм, 100% сты. Ӕрмӕст хистӕртӕ аразгӕ нӕу, нӕй зӕгъӕн афтӕ, ӕмӕ кӕстӕртӕ сӕхи ӕвзӕр дарынц, нуазынц, ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй ӕмӕ сын кӕддӕр хистӕр нуазӕн алӕвӕрдта. Кӕнӕнимӕ 10% цӕгдӕр уайдзӕфмӕ дӕр байхъусдзысты 20% ӕрмӕстдӕр уымӕ аразгӕ у. Ӕмӕ нӕ горӕтмӕ ма кӕсут, Дзӕуджыхъӕумӕ ма кӕс. Дзӕуджыхъӕу, Дзӕуджыхъӕу, бирӕ адӕмыхаттӕ дзы и. Мӕ хӕццӕ сты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕм баргӕ дӕр нал кӕнынц, фӕлӕ хъӕуты фӕсивӕд чи сты, уыдон уайдзӕфмӕ дӕр байхъусдзысты, алцӕмӕ дӕр байхъусдзысты. Уӕлдай нӕу къуыдайраг, дыгурон, ирон, уӕлдай нӕй. Фыццаджыдӕр иу стӕм. Мӕ цыфӕнды кӕстӕр дӕр ма уӕд, байхъусдзӕни. Уӕдӕ ма хорз хистӕрмӕ кадджын лӕг ын уайдзӕф бакӕнӕд, кӕддӕр ӕм нӕ байхъусид. Ды байхъусис дӕхӕдӕг. Гӕнӕнимӕ цыгдӕр кадджын хистӕр куы адӕймагмӕ хардзау ӕркӕсдзӕн йӕ ныхӕстӕм ма байхъусын. Уӕртӕ ма бакӕс Куырттаты коммӕ. Сырдтӕй байдзаг и фӕндаг. Бацӕуынц Куырттаты комӕй, уым нуазынц алыхуызӕн. Мӕ дзы фӕндагыл фӕстӕмӕ рацӕуынц, мӕ сӕ къонатӕй куыд рӕсугъдӕй рацӕуынц, мӕ та дыккӕ фыццаджыдӕр та хистӕртӕм сӕ хӕдзарӕй кӕ уадзынц сӕ кӕстӕрты, уӕд сын ӕрхъуыды кӕнын кӕ. Хӕдзардӕм хистӕртӕ лӕууый, ныййарӕг мад лӕууы хӕдзары уый. Мон куы баназай, уӕд дзы уӕздан дарын хъӕуы дӕхи фыццаджыдӕр. Иннӕ ахӕм та ма баназ фӕлтау. Мӕ фӕндаг Куырттаты комы фӕндаг, бирӕ кӕмтты мидӕг, нӕ фӕндӕгтӕ сырдтӕй байдзаг сты. Руслан, дӕумӕ куыд кӕсы, ацы фарстайы цӕгдӕр хистӕр уайдзӕф уыйбӕрц аивдзӕн хъуыддаг? Гӕнӕнимӕ цӕгдӕр, Таймураз дӕр куыд зӕгъы, ис ахӕм адӕммӕ уайдзӕфмӕ байхъусдзысты. Фӕлӕ ис ахӕм адӕм, ӕз ӕй бӕлвырд зонын, мӕнӕ Къоста куыд дзырдта, уайдзӕф ӕм худӕгау кӕсы. Гӕнӕнимӕ ма дын исты маст дӕр скӕндзӕн хистӕрӕн. Мастер хистӕр уайдзӕфмӕ не ргом куы аздахӕм ацы проблемӕ, ацы фарстайы, уӕд алыг уыдзӕн фарста? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Хистӕры уайдзӕф дӕр алыхуызон вӕййы. Ӕмӕ йӕ ӕгъдауыл хистӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ хиуылхӕцгӕ ӕгъдауыл куы бауайдзӕф кӕна, ӕмӕ йын куы бамбарын кӕна кӕстӕрӕн, цӕмӕн ын уайдзӕф кӕны, цӕмӕн афтӕ кӕнын хорз нӕу, уӕд ӕм мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр кӕстӕртӕ байхъусдзысты, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнын. Абон нӕм фӕсивӕд, тынг хорз фӕсивӕд и. Афтӕ кӕмӕ кӕсы, нӕ фӕсивӕд фесӕфтысты, уый тынг рӕдийы. Тынг хорз фӕсивӕд нӕм и. Ӕмӕ хатгай рӕдийгӕ чи фӕкӕны, ӕз мӕхӕдӕг арӕх бакӕнын уайдзӕф. Ӕмӕ мын стӕм хатт исчи фӕзӕгъы, мӕнӕ мӕнӕ афтӕ фӕнды, йе ндӕр хуызы, йе нӕ байхъусы. Фылдӕр хатт зӕгъынц, бузныг хистӕр, мбарӕм дӕ, хатыр бакӕн, зӕгъгӕ, афтӕ, афтӕ фӕзӕгъынц. Фӕлӕ уымӕй уӕлдай та кӕстӕртӕм мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ абон ныхас цӕуыл цӕуы, уыцы хъуыддаджы мидӕг дӕр кӕстӕртӕн сӕхи мидӕг дӕр уыцы куыст кӕнын хъӕуы. Сӕхи мидӕг дӕр уайдзӕф кӕнын хъӕуы. Афтид хистӕр уайдзӕфмӕ хъуамӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Фӕлӕ кӕстӕр кӕстӕрӕн дӕр йӕ фарсмӕ чи рӕдийа, уымӕн дӕр хъуамӕ бауайдзӕф кӕна. Ды рӕдийгӕ кӕныс. Мӕнӕ Таймураз куыд загъта, мӕ раст зӕгъы, Куырттаты коммӕ улӕфынмӕ тынг бирӕ адӕм фӕцӕуы. Мӕ уыцы адӕм сӕ фылдӕр машинӕтыл вӕййынц, мӕ уым куы баназынц кӕмдӕрты, мӕ уый фӕстӕ нозтджынӕй машинӕ куы фескъӕрынц, мӕ мӕнӕ куыд загъта, уым цыртытӕй байдзаг и фӕндаг, зӕгъгӕ, уӕд уыдонимӕ чи фӕбады, уыдон аххос дӕр вӕййы. Сӕхи аххос дӕр уый ӕнӕмӕнг у. Фӕлӕ уыдонимӕ чи фӕбады ӕмӕ уыдонимӕ чи фӕназы, уыдон аххос дӕр вӕййы. Мӕ уыдон хистӕртӕ нӕ вӕййынц, уыдон се мгӕрттӕ вӕййынц. Нырма Таймураз цӕй тыххӕй загъта, ома сабыргай дам исинаг у нозт, зӕгъӕм, цины фынгӕй ныр зианы кой нӕ кӕнӕм, уый мӕнмӕ гӕсгӕ чифӕнды дӕр ӕмбары, карз нозт кӕй вӕййы, уый бынтон раст нӕу. Фӕлӕ зӕгъӕм чындзӕхсӕвтӕ. Ӕз ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Дзӕуджыхъӕуы уыдис иу ахӕм чындзӕхсӕвмӕ снысан кодтой ӕнӕ карз нозтӕй куыд ацӕуа, дӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы фысымуаты уыдис. Мӕ сӕ иу бӕстыхай уыди чындзӕхсӕв, дарддӕр та сын дзы бар уыдис. Уый чындзӕхсӕвмӕ бар нӕ дардта, фӕлӕ сын уыцы бар уыдис. Ӕмӕ уыцы фынгтыл чи бадти, уыдон-иу бахордтой ӕмӕ бармӕ бацыдысты. Ӕмӕ уыцы бар йӕ мӕйы нормӕ скодта уыцы изӕр. Уӕртӕ нӕ сыхаг республикӕтӕй иуы закъонмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕофициалон ӕгъдауӕй сӕ дуканиты уӕйгонд нӕ цӕуынц карз нозт. Мӕ Ирыстоны хӕстӕгдӕр хъӕутӕм цӕуынц мӕ ящиккӕй ласынц. Зӕгъӕм, уыцы чындзӕхсӕвы райстам карз нозт, фӕлӕ уый махмӕ нӕхимӕ кӕсы, цыдӕр проблемӕ алыг кодтам. Уыцы адӕймаг та, куы йӕ хъӕуа, уӕд ӕй ссардзӕн. Мӕ йӕ гӕнӕнимӕ йӕ йӕ митӕ дӕр уыйбӕрц нӕ аивдзысты. Ома цӕстмӕ ми нӕу гыццыл, Куыд дӕм кӕсы Таймураз дӕхимӕ? Куыд уый зоныс, адӕймаг чи у, мӕгуыр адӕм чи сты, уымӕн бирӕтӕн фадат дӕр нӕй кӕдӕмдӕр та цӕуын. Мӕ мӕгуыр адӕмы уыцы сӕфтӕй куы сисӕм, ӕмӕ сын куы нал уа, уый, уӕд кусын байдайдзысты. Нӕ уынгты абон у кӕмдӕрты кӕцыдӕр уынгты чъизигонд. Нӕ уынгтӕ уыдзысты сыгъдӕгдӕр, адӕймаг фылдӕр куысты уыдзӕни, цы фӕуа, уый йын уыдзӕни, фснайдзӕни, йӕхимӕ зилдзӕни, ӕнӕуаг митӕ нӕ кӕндзӕни. Мӕ дзы цы 5 процентты ма дзы уа, Уыдон та-иу цӕуӕнт мӕ-иу дыууӕ тонгӕй дӕр ласӕнт. Фӕлӕ уыцы адӕмы та нӕ фыдӕлтӕ нын, нӕ рагфыдӕлтӕ нын рӕсугъд ӕгъдау ныууагътой хъоды, зӕгъгӕ. Мӕ бинонтӕй хъӕумӕ, хъӕуӕй ӕппӕт Ирмӕ. Мелхъоды бакодтам ӕмӕ уӕртӕ кӕдӕм ӕй фӕнды, уырдӕм ацӕуӕнт. Ацӕмӕз, дӕумӕ та куыд кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ахӕм Таймураз цавӕр ахаст, ахастӕй кӕсы ацы проблемӕмӕ, уым рох кӕнӕм иу, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг сӕйраг хъуыддаг. Адӕймаг, адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхиуыл куыд куса, уыцы хъуыддаг. Ома ис адӕймаджы къуыммӕ бакӕнынмӕ цыдӕр нал кӕндзӕни, фӕлӕ йӕхиуыл нӕ кусы. Ныр йӕ бон кӕмӕн у, мӕ чи нӕ кӕны, ӕвзӕр митӕ, уый сӕ цӕйдӕр тыххӕй нӕ кӕны. Йӕ хуылфы цыдӕр миниуджытӕ и, ӕмӕ уыдоны руаджы йӕ бон у кӕмдӕр зианхӕссӕг хабӕртты ныхмӕ ӕрлӕууын. Кӕд йӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, кӕмдӕр йӕ уды хай сӕм йӕхи ивазы, уӕддӕр йӕ бон у раздӕхын. Кӕмӕндӕр та нӕу. Кӕмӕн нӕу, уый нӕ бон у къуыммӕ батӕрын, цӕмӕй ма кӕна. Фӕлӕ ахӕм адӕмимӕ куыд кусӕм, цӕмӕй сӕ хорз миниуджытӕ, сӕ пайдаджын миниуджытӕ рапарахат кӕной, дӕумӕ гӕсгӕ цы нӕ бон у ахӕм адӕмӕн зӕгъын? Мӕнӕ куыд загътой Руслан дӕр ӕмӕ Таймураз дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ хъуыды растдӕр у. Ома стӕмтӕ сты ахӕм адӕмтӕ ӕмӕ йӕ хистӕрты ныхасмӕ ма байхъуса, йе мгӕртты ныхасмӕ ма байхъуса. Фыдӕлтӕй нӕм уый баззадис. Хистӕр кадджын ӕмӕ кӕстӕр амондджынӕй аразӕм нӕ цард бындурӕй бындурмӕ, фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ. Ӕмӕ хой тынг раст хъуыды у. Хистӕр йӕ гыццылӕрмӕ сывӕллонӕн ныхкъуырд куы дӕтта, уӕд кӕд абон бон нӕ къухы нӕ бафта, уӕддӕр мах бакусдзыстӕм ӕмӕ гӕсгӕ нӕ сомбоныл. Нӕ кӕстӕр фӕсивӕд, не суинаг фӕсивӕд, уыдон сты махӕн нӕ дарддӕры цард, Ирыстон уыдзӕн уыдоны къухы. Мӕ кӕд абон ӕххӕстӕй нӕ къухы нӕ бафта, 100% нӕ къухы нӕ бафта уыцы хабар, уӕддӕр мӕм гӕсгӕ сомбон уыцы хъуыддагмӕ нӕ мах колхозӕм, уый ахӕм масштабты райсдзӕнис, ӕмӕ Ирыстоны фӕсивӕд ӕмбардзысты карз нозты пайда нӕ, фӕлӕ знаггад йеддӕмӕ кӕй ницы хӕссы, уый. Ӕмӕ ӕмгӕртты хсӕн дӕр хъӕуы ныхкъуырд дӕттын, стӕй хъуамӕ нӕ хистӕртӕ дӕр кусой ууыл. Чи нӕ мбары, уыдонӕн та, куыд фӕзӕгъынц, уӕззаудӕр санкцитӕ сӕ ныхмӕ кӕндзыстӕм. Уӕ бон у ӕрбадзурын комкоммӕ эфирмӕ. Номыртӕ лӕвӕрд цӕуынц экраныл. Ӕрбадзурут, раттут нӕ фарста. Гыццыл фӕстӕдӕр ӕрбаздӕхтыстӕм нӕ студимӕ. Аныхас кӕндзыстӕм Зӕйзон фӕсивӕдон комитет бацӕттӕ кодта сӕрмагонд сидт, уый бакӕсдзыстӕм. Стӕй фӕстӕдӕр ма ахъаззаг темӕ мӕн фӕнды аныхас кӕнын, цавӕр знаггад хӕссы карз нозт бинонтӕн, бинонты хсӕн, бинонты цардӕн. Ныр та алцыбыр рекламӕ. Комкоммӕ эфирыл ныхасы фӕдыл иумӕйаг проект национ телекомпани Ирыстон ӕмӕ ӕппӕтадӕмон змӕлд Иры Стыр Ныхасӕн абон нӕ темӕ карз нозт. Уӕ бон у дзурын комкоммӕ эфирмӕ ӕмӕ раттын уӕ фарстатӕ нӕ абоны уазджытӕн. Руслан, ныр цӕмӕй фестӕм, уымӕ гыццыл раздӕхын мӕ фӕнды. Дӕумӕ гӕсгӕ уӕддӕр карз нозты проблемӕйыл хъоды кӕнын нӕй, нӕ, фӕлӕ адӕймагӕн йӕ миддунеимӕ кусынӕй. Нӕ бон куыд у бацархайын, цӕмӕй адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхицӕн вӕра арӕнтӕ, ӕмӕ йӕм аккаг тых уа, цӕмӕй уыцы арӕнты сӕрты ма ахиза, куы сӕвӕра, уый фӕстӕ. Ӕз уыимӕ разы дӕн. Таймуразитӕ уыдон ӕрыгӕттӕ сты, уыдонӕн сӕ цӕстӕнгас афтӕ вӕййы. Мах дӕр ӕрыгӕттӕ, ӕз дӕр уыдтӕн ӕрыгон ӕмӕ дӕр уыцы цӕстӕнгас уыди. Уыдонӕн дӕр ӕмбарын хъӕуы, раст, раст ӕмбарын хъӕуы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мах тынгдӕр кусын хъӕуы ӕхсӕнады чи ис, фӕсивӕд дӕр ӕмӕ хистӕртӕ дӕр, цӕмӕй ӕмбарой, сӕхӕдӕг архайой, мӕнӕ абон цы фарстатыл дзурӕм, уыдоныл архайой, алчидӕр фыццаджыдӕр йӕхиуыл бакуса, кӕд йӕхӕдӕг кӕмдӕр йӕхицӕн уыцы фынджы уӕлхъус кӕмдӕр ануазы хаттӕй-хатт ӕмӕ фегӕр вӕййы, уӕд хъуамӕ ахъуыды кӕна, ӕмӕ мӕ кӕстӕртӕн цы ӕгъдау ӕвдисын, ӕмӕ мӕ алыфарс адӕмӕн мӕм цы цӕстӕнгасӕй кӕсыс, кӕсынц. Ӕз мӕн кӕддӕр-иу мӕхицӕй ӕвзӕрдӕм йӕхицӕй дӕнцӕг фӕхӕссы. Ӕз мӕхицӕй кӕддӕр мӕ чидӕр фарста, мӕн ам дӕр кусын куы райдыдтон, уӕддӕр мӕ загътон ӕз, Мӕн мӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты кӕд исчи искуы расыгӕй федта, уӕд ӕз абон дӕр, абон дӕр уыцы бынатӕй сыстдзынӕн ӕмӕ ацӕудзынӕн. Уӕд мӕм бар нӕй ныхас кӕнын уыцы фарстатыл. Ӕгъдауы фӕдыл стӕм хатт, зӕгъӕм, ӕртӕ арахъхъы кӕнӕ кӕм ӕмбӕлон дыууӕ ис гӕнӕн баназын. Фӕлӕ у адӕймаг ныхас ууыл цӕуы, цӕмӕй ӕгъдауы фӕдыл, ӕгъдауы фӕдыл цӕуӕм ӕмӕ ӕгъдау куыд, куыд, куыд домы, афтӕ нӕхи дарӕм. Уый сӕрты куы нӕ хизӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, тынг нӕ рӕдийдзыстӕм. Нӕ фыдӕлтӕ дӕр-иу анызтой схистӕрты, куырыхон хистӕрты хъуыды кӕнын алы комы дӕр. Ӕмӕ си никуы федтон мын афтӕ барасыгой мӕ исчи дзӕгъӕлдзырд кӕна кӕнӕ йӕхи ӕвзӕр дара. Уый мӕнӕ хӕсты фӕстӕ райдыдта, ӕвӕццӕгӕн, уыцы заманты нӕ царды хъарын мӕ мӕнӕ водкӕ доны скъӕрт куы кодтой, заводтӕ куы сбирӕ сты, йе уӕд ӕвӕццӕгӕн бахӕццӕ йӕ тӕккӕ къуырццӕвӕнмӕ, йӕ тӕккӕ дзыхъмӕ. Мах абон уымӕй сабыргай нӕхи дзӕбӕх кӕнӕм уыцы низӕй, фиппайӕм ӕй не ппӕт дӕр, афтӕ тынг нал нуазынц адӕм. Уӕддӕр, уӕддӕр ма вӕййы ӕмӕ Бадт ӕгӕр ныддӕргъвӕтин вӕййы ӕмӕ уӕд фӕсивӕд дӕр кӕмдӕр рӕдийын райдайынц, бирӕ дзурын райдайынц, кӕрӕдзимӕ фӕвӕййынц уыцы чындзӕхсӕвты, куывдты. Ӕмӕ уый фӕстӕ хистӕр, зӕгъӕм, бады ӕмӕ ӕгӕр йӕ бадт ныддӕргъвӕтин кодта, ӕмӕ уыны, уже чидӕртӕ рӕдийын райдайынц, ӕмӕ нӕ фӕцыбыр кодта, ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ уӕд ӕгъдауы домӕн нал и. Уӕд сӕм уый фӕстӕ фӕнды дзур, фӕнды ма, нал дӕм байхъусдзысты, уже нуӕзт фӕтых и ӕмӕ гӕнӕн нал и. Нӕ студимӕ ӕрбадзырдӕуыд нӕ кӕсджытӕй чидӕр, кӕд гӕнӕн ис ӕй студимӕ раттын табафси. Алло, дӕ изӕр хорз, дӕхи бацамон ратт дӕ фарста. О изӕртӕ хорз. Дӕ изӕр хорз. Мӕ ном хуыйны Полинӕ, дӕн Беслӕныхъӕуккаг цӕрӕг. Дӕ изӕр хорз, Полинӕ, табуафси ратт дӕ фарст. Уӕртӕ уыцы ӕрыгон лӕппутӕ куыд зӕгъынц, уыцы ӕрыгон хъомылгӕнджытӕ нӕ зиудӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Уыдис ахӕм хабар ма, ирон хъазты уыдыстӕм. Мӕ сывӕллон чи у, уый ӕмдзӕгъд кодта мӕ раст нӕ кодта. Мӕн чидӕртӕ загътой, раст нӕ кӕныс. Уый йӕ мадмӕ бауади, мӕ йын афтӕ бакодта: «Мама, мне не разрешают». А йын сусӕгӕй йӕ хъусы азырдта: «Ацу мӕ дӕ куыд фӕнды, афтӕ кӕ». Махӕй дарддӕр астис мӕ куыд кодта, афтӕ кодта. Мӕ уый ӕз фехъуыстон. Ме мкӕсгӕ баззадтӕн, зӕгъын, зӕгъын, цы диссаг у, ӕрмӕстдӕр сывӕллон ма фӕхӕрамӕд йӕ ныййарӕгмӕ. Мӕ куыдфӕнды дӕр кӕнӕд алыварс адӕм. Еныр гыццылӕй фӕстӕмӕ, дам, замечание куы кӕнай дӕ сывӕллонӕн, ӕддӕм дӕм хъуамӕ хъуса. Херын хӕуый фӕрсагмӕ адӕймаджы замечаниемӕ куыд хъуамӕ байхъуса? Бузныг, Полинӕ, дӕ цауы тыххӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл нывӕфтыд кӕны махӕн нӕ проблемӕ дӕр. Нӕ, цӕгдӕр уыцы сывӕллон куы сырӕза, мӕ та йын бауайдзӕф кодтой, ам ӕмдзӕгъд кодта, гӕнӕнимӕ йӕ ныййарӕг раст уыди, уый тыххӕй мӕ ӕмдзӕгъд кӕнын. Мӕн фӕндид, цӕмӕй бынтон раст ма ӕмдзӕгъд кӕна, уайдзӕф фӕстӕ макуал ӕмдзӕгъд кӕна, зӕгъӕм, ахӕм дыууӕ хуызы. Фӕлӕ уӕддӕр ам ис бафиппайӕн, мӕ гӕнӕнимӕ уыцы ахӕм хуызы хъомылгонд саби уый фӕстӕ уайдзӕфтӕм нал хъусдзӕнис. Йӕ бӕллӕх дӕр уый мидӕг и, уыцы фарстатӕ. Мӕнӕ абон иу фӕкастӕй цыма ацы мӕнӕ цы фарста радта, уый цыма абон темӕимӕ баст нӕу, афтӕ кӕсы. Фӕлӕ дзы ис бастдзинад. Ӕз уын дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзынӕн иу хъӕуы мын дзырдтой, уыдис ӕрыгон сылгоймаг, мӕ йӕ кӕстӕрмӕ гыццылерынмӕ мӕ-иу кӕстӕр кӕстӕр рахуыл вӕййы лӕппу йе мбӕлттимӕ дӕр, йӕ сыхӕгтимӕ дӕр кӕмдӕр рахыл вӕййынц, кӕрӕдзи дӕр ранӕмынц. Ӕмӕ-иу ын исчи, зӕгъӕм, кӕугӕ-иу куы рбаздих хӕдзармӕ, уӕд-иу мад загъта, Уӕртӕ исчи дӕ куы ӕфхӕра, исчи дӕ куы нӕма уӕд иу дур сисмӕ-иу нӕ сӕрыл фӕкӕ. Афтӕ ахуыр кодта мад. Ӕмӕ уый дӕр афтӕ сахуыр и, афтӕ райдыдта. Сабыргай-сабыргай ӕхсӕнады куыд рӕзти, афтӕмӕй гыццыл иуварс цӕуын райдыдта. Уый фӕстӕ фӕдынджыр и Мӕ куыст дынджыри куы йӕ кары куы бацыди, уӕд нуазын дӕр райдыдта. Мӕ ма йын мад дзырдта, афтӕ хорз нӕу, мады зӕрдӕмӕ нӕ цыди. Уый ма йын дзырдта, ма кӕ афтӕ, ма кӕ, ма кӕ, Сослан, афтӕтӕ ма кӕ. Мӕ йӕм нал хъуыста. Сабыргай-сабыргай мӕ галиу ацыди мӕ ахӕстӕтты, ахӕстӕтты. Абон дӕр кӕм и, цы иу мӕн зонгӕ дӕр ницы кӕнын, фӕлӕ дзы ницуал рауади. Лӕгӕй, ой, уымӕ тӕры. Нӕ фыдӕлтӕ Иннӕ дӕнцӕгтӕ ахӕм ӕрхӕссӕн и, мӕхицӕй та ӕрхӕсдзынӕн. Искуы-иу, зӕгъӕм, куы фӕхылдтӕн йӕ исты, исчи, исчи мӕ бафхӕрдта, иу хӕдзармӕ куы рбацыдтӕн, уӕд ма-иу мӕ дыккаг ӕфхӕрдта, фыд бакодта ӕмӕ-иу мын саунад скодта, цӕмӕ хыл кӕныс, цӕмӕ адӕмы, адӕм ӕфхӕрыс, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый афтӕ зӕгъын, афтӕ нӕ зӕгъын, ома афтӕ хъомыл кӕнын хъӕуы, фӕлӕ сывӕллонӕн амонын хъӕуы, хорз цы у, ӕвзӕр цы у. Чидӕр ӕй бафхӕрдта, чидӕр ын бар нӕ дӕтты кӕмдӕр, уӕд ын хъуамӕ афтӕ бацамона ныййарӕг, цӕмӕн дын бар нӕ дӕтты, цӕмӕн афтӕ? Чи зоны, кӕмдӕр рӕдийыс, чи зоны, раст нӕ дӕ, мӕ сӕ бамбар. Хистӕр дын уайдзӕф кӕны, уӕд ӕм байхъус. Студимӕ та нӕм ӕрбадзырдтой. Радтӕм ацы звонок дӕр студимӕ. Табафси. Алло. Алло, дӕхи бацамонынмӕ рад дӕ фарста. Везер хорз уӕд, Везер. Де изӕр хорз. Дзӕбӕх ут. Нозты кой кӕнут нозтмӕ. Ӕхсӕвы ма куывдты бӕргӕ куы нӕ нуазиккой нӕ Иры адӕм, уӕд бӕргӕ хорз уаид, фӕлӕ фыццаджыдӕр, фыццаджыдӕр, фӕлӕ тынг тыхсынц тӕккӕ фӕсивӕдмӕ. Нӕ кувӕн бынӕтты, нӕ дзуары бынӕтты куы нӕ ариккам нӕ сӕ ном сын карз нозтӕй уыцы фарста нӕм ис, тынг тыхсӕм иуыл. Бузныг дӕ фарстайы тыххӕй. Махӕн нӕхи зӕрдӕй дӕр уыди аныхас кӕнын, гыццыл фӕстӕдӕр уый тыххӕй дӕр радзурдзыстӕм. Ныр уал нӕм ис сӕрмагонд сюжет, уымӕ бакӕсӕм, уый фӕстӕ мӕнӕ ацы фарстайы дӕр мӕ нӕхи зӕрдӕйы цы уыди, дзуӕртты ӕмӕ сыгъдӕг бынӕтты карз нозты тыххӕй, уый тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Ныр та уал сюжет. Дзуӕрттӕ ирон адӕймаджы царды цы бынат ахсынц, уый сусӕггаг нӕу. Ӕрмӕст сӕ номы цас кад ис. Дзуӕрттӕм фӕкувынц царды алы хорздзинӕдтӕ кургӕйӕ. Дзуӕрттӕн кадгӕнгӕйӕ ма уымӕй уӕлдай ирон адӕм стыр аргъ кӕнынц сӕ кувӕн бынӕттӕн дӕр. Кувӕндонмӕ бацӕуынӕн йӕхи уаг ис. Фӕлӕ йӕ фӕстаг рӕстӕджыты адӕмы фылдӕр хай раст нал ӕххӕст кӕнынц. Зонынц ӕй, дзуары бынмӕ карз нозт хӕстӕг хӕссӕн дӕр кӕй нӕй, уый, фӕлӕ йӕ уӕддӕр сӕ фыццаг скӕнынц. Дзуары бынмӕ ирон адӕм райдыдтой хӕссын карз нозт, арахъхъ. Стӕй мӕнӕ фынгыл бадгӕйӕ дӕр ирон адӕм пайда кӕнын райдыдтой карз нозтӕй. Карз нозт чи кувы ӕмӕ карз нозтӕй чи пайда кӕны, мӕ ирон адӕм куыд дзырдтой, уый чи сфӕлдыста, уый адӕмы знаг у. Ӕмӕ фынгыл бадгӕйӕ дӕр хистӕр сисы арахъхъ ӕмӕ арахъхъӕй скувы. Мӕ уыцы арахъхъӕй куывд дзуар нӕ исы, ме сфӕлдисӕг дӕр нӕ исы, уымӕн ӕмӕ карз нозт у. Уӕдӕ цымӕ нӕ ӕхсӕнад та цавӕр цӕстӕнгасӕй кӕсы ацы хъуыддагмӕ? Цавӕр нозт ахӕссынц сӕ кувинӕгтимӕ, карз ӕви фӕлмӕн? Бӕгӕны. Бӕгӕнимӕ, ирон бӕгӕнимӕ. Мӕ ирон адӕмӕн ахӕм ӕгъдауимӕ ирон бӕгӕнимӕ фӕцӕуынц. Бӕгӕныйӕ скувӕм уӕдӕ. Дзуарбынмӕ карз нозт хӕссӕн нӕй. Карз нозтӕй нӕ кувынц. Ма ӕркуывтоны бынмӕ спиртной мӕзник фӕцӕуын. Арахъхъӕй нӕ фыдӕлтӕ нӕ куывтой. Бӕгӕныйӕ мӕй бӕгӕны куы нӕ уыд, уӕд та дам афтӕ дзырдтой ӕхсырӕй. Нӕ фӕхӕссын нозт, ницы фӕхӕссын. Бацӕуын, ме гъдау скӕн, мӕ фӕстӕмӕ рацӕуын. Нӕ фӕтчы. Раздӕр-иу ӕхсырӕй куывтой, фӕлӕ уый фӕстӕ ирон бӕгӕн райдтой мӕ ирон бӕгӕны ныффыс. Уӕдӕ бӕгӕны ӕмбӕлы дзуарбынмӕ. Ӕмӕ цӕмӕн ӕмбӕлы бӕгӕны? Афтӕ. Зӕдтӕ нӕ скодтой, зӕдтӕ, нӕ зӕрӕдтӕ. Куыд рабӕрӕг ис, афтӕ ӕхсӕнады фылдӕр хай лӕууынц карз нозты ныхмӕ. Диссаг, фӕлӕ кувӕндоны ахӕм иузӕрдион нӕ разынынц. Гӕнӕн ис, ӕмӕ алчи камерӕмӕ нӕ бауӕндыд йӕ хъуыдытӕ зӕгъын. Иууыл цымӕ афтӕ ӕнӕуӕндон сты? Уӕддӕр, фӕтчы ӕви нӕ фӕтчы? Сау нӕ фӕтчы. Фыццагӕй нӕ фыдӕлтӕ дӕр хастой, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ бӕрц зыдтой мӕнӕ руссагау фӕзӕгъынц, нормӕ зыдтой, фӕлӕ ӕртӕккӕ молодежи афтӕ сты, ӕртӕккӕ адӕмы нал ӕмбарынц, бӕрцмӕ ӕвзӕр митӕ кӕнынц. Олегы хъуыдытимӕ бирӕтӕ не сразы уыдзысты, уӕлдайдӕр та нӕ фӕсивӕд. Ӕхсызгон хабар у, ӕрыгон фӕлтӕр кӕй нӕ халы кувӕндонмӕ цӕуыны фӕтк. Суанты Ацӕмӕз йе рдхӕрдты ӕрбамбырдгӕнгӕйӕ дзуары бынмӕ ӕртӕ кӕрдзыны скувынӕн ӕрмӕст бӕгӕны схӕссы. Нӕ уадзы карз нозт хӕстӕг, ӕмӕ цӕмӕн, уый ма йӕ алыварс цы адӕм ис, уыдонӕн дӕр зӕрдӕргъӕвдӕй радзуры. Мӕхи ӕмбарынхъом куы фӕдӕн, уӕдӕй мӕ мӕ хистӕртимӕ райдтон цӕуын дзуары бынмӕ, нӕ рухс кувӕндӕттӕм. Ӕмӕ мӕ хистӕртӕм уый бафиппайдтон, ӕмӕ семӕ карз нозт никуы хастой дзуары бынмӕ. Ома-иу мӕ хистӕртӕ афтӕ загътой, уый раст нӕу. Нӕ фыдӕлтӕй нӕм уый баззадис, ӕмӕ дзуары бын куывтой бӕгӕныйӕ. Емӕ ныртӕккӕ фӕсивӕдмӕ ахӕм хъуыды фӕзындис, цӕмӕй нӕ дзуары бынтмӕ карз нозт мауал хӕссӕм, уый. Ацы хъуыддаг аразгӕ у нӕ хистӕртӕй. Фӕлӕ арӕх хистӕр кары адӕм сӕхӕдӕг ӕрбахӕссынц карз нозт кувӕндонмӕ. Ӕмӕ йӕ фынгӕй айсынц ӕрмӕст кӕронмӕ нозт куы фӕвӕййы, уӕд. Афтӕмӕй ма цавӕр ӕгъдауы кой кӕнӕн ис ӕрыгон фӕлтӕрӕн? Цалдӕр азы размӕ фӕсивӕд сӕхӕдӕг райдыдтой архайын, цӕмӕй фынгыл карз нозт ма уа. Мӕнӕ кӕцыдӕр фӕсивӕд фарон ӕндӕр аз дӕр дзуары бын Хетӕджы дзуары бын табу йӕхицӕн ахӕм куыст кодтой ӕмӕ арахъ чи ӕрбахаста, хъӕбӕр нозт чи ӕрбахаста, уымӕ уый бацыдысты ӕмӕ загътой, кӕд гӕнӕн ис, мӕнӕ дӕ хъӕбӕр нозт бӕгӕнӕй баив. Ӕмӕ адӕм фылдӕр разы уыдысты уыцы хабарыл. Ӕмӕ сын байстой, ӕмӕ адӕм сыгъдӕг зӕрдӕйӕ, сыгъдӕг кувинагӕй. Хуыцауы ном ардтой. Алцыдӕр адӕмӕй аразгӕ у, уыимӕ иумӕйаг ӕгъдау дӕр. Кӕд ӕцӕгдӕр бӕрцы мидӕг ис карз нозты фарст, уӕд хъуамӕ адӕймаг йӕхи уагмӕ лӕмбынӕг кӕса. Фӕлӕ иугӕр карз нозтӕй куывддзуӕрттӕ ӕмӕ дунесфӕлдисӕг нӕ исынц, уӕд уый ӕндӕр хъуыддаг у. Иууылдӕр зонынц, карз нозтӕй кӕй нӕ куывдӕуы. Уӕд ма йӕ цы цӕсгомӕй сӕмбӕлын кӕнынц дзуӕрттыл ӕмӕ кувӕндӕттыл? Саулаты Дзерассӕ, Гӕбуаты Артур, Кодзаты Зауыр, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Ацы фарстайыл нӕ фӕнды лӕмбынӕг ӕрныхас кӕнын, гыццыл фӕстӕдӕр Азӕмӕт Ацӕмӕз бакӕсдзӕн сӕрмагонд сидт, кӕцы бацӕттӕ кодта Ирыстыр Ныхас фӕсивӕдон комитет Таймуразмӕ дӕр уыди йӕхи зӕгъинӕгтӕ, фӕлӕ уыдӕттыл рекламӕйы фӕстӕ ныр та уал нӕм студимӕ ӕрбадзырдӕуыд ӕмӕ уыцы фарстамӕ байхъусӕм. Табуафси, дӕхи бацамон ӕмӕ ратт дӕ фарст. Де зӕр хорз. Дӕхи бацамон ӕмӕ дӕ фарста. Дзуццаты Валерик, Михайловский хъӕуы Ныхасы сӕрдар. Табуафси, Валерий, ратт дӕ фарст. Уӕртӕ Руслан йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд Русланмӕ хорз зоны. Алло. Алло, хъусӕм дӕ, хъусӕм, Валерий, табуафси. Ӕмӕ мӕ фарста, уӕртӕ замманай фӕсивӕд, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд мӕ зӕрдӕ сӕ барухс ис. Ӕмӕ сӕм мӕн уыцы фарста радтон. Руслан, де зӕр хорз уӕд. Кӕй зӕрой хорзӕхы? Хёс лӕппутӕ зондджын ныхӕстӕ кӕнынц, мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕртӕккӕ нӕхицӕй феппӕлӕм. Ирыстоны, дам, водкӕ фылдӕр и Терчы донӕй. Хендӕр ма цӕмӕй раппӕлӕм. Мӕ уӕртӕ лӕппутӕ цымӕ цы зӕгъынц? Таймураз раст загъта ӕрдӕбон, фӕсивӕд сӕхи цы фӕкӕной. Куыст нал и, заводтӕ нал кусынц. Мӕртӕккӕ бафӕрс фӕнды, кӕйфӕнды дӕр, кӕм кусыс, уӕлӕ водочный, кӕм кусыс, уӕлӕ спиртзаводы кусын. Хой нӕ ахсджиагдӕр хабӕрттӕ сты ӕртӕккӕй фӕсивӕдӕн. Мӕнӕ ацы фӕсивӕдмӕ куыд кӕсы уыцы фарстатӕ. Нӕй, чындзӕхсӕвмӕ бацы нозт, зианмӕ бацы мӕ нозт, ӕндӕр дзы ницуал и. Ирыстоны ӕндӕр ахсджиагдӕр фарстатӕ нал ис. Мӕнӕ мӕ уд сӕ фӕхъхъауӕд ахӕм кӕстӕртӕ алы хъӕу дӕр иу-дӕс куы уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ къахыл слӕудзыстӕм. Мӕнӕ мӕ фарстайы афтӕ у, куыд кӕсынц, уӕд фарстамӕ. Мӕн уӕ цы куыстуӕттӕ неттӕн цы рхъуыды кӕнӕм, зӕгъгӕ. Бузныг, бузныг, Валерий, бузныг дӕ фарстайы тыххӕй. Цыбырӕй реклама бирӕ рӕстӕг нал и. Ацӕмӕз, дӕумӕ куыд кӕсы, афтӕ уайы ӕмӕ дзурӕм, кусгӕ чи кӕны, уымӕн галиу митӕм уыйбӕрц рӕстӕг нал зайдзӕн, фӕлӕ йӕ зонӕм, карз нозт чи кӕны, карз нозт, уыцы куыстуӕттӕ дзӕвгар адӕм кусынц. Куыд фидауынц ацы дыууӕ хъуыддаджы кӕрӕдзимӕ дӕумӕ гӕсгӕ? Куыд фидауынц, куы зӕгъай, уӕд не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, куыстуӕтты хъыгагӕн, бирӕ адӕмӕн нӕй. Ӕмӕ уый ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр афтӕ у. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хицауад кусынц уыцы фарстайыл. Ӕмӕ сӕ къухы гыццылгай ӕфтымӕ гӕсгӕ уыцы ӕрмӕг кӕмдӕрты гом кӕнынц ног кусӕнуӕттӕ, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ спиртзаводтӕ дӕр водкӕ кӕм аразынц, уыдон дӕр ӕнцон сыхгӕнӕн не сты. Ома сӕ куыст закъонмӕ гӕсгӕ арӕзт кӕмӕн у, уыдонмӕ нӕ бацӕудзынӕ ӕмӕ йын нӕ зӕгъдзынӕ, мӕнӕ дӕ куыст сыхгӕ, фӕлӕ мах фыццаджыдӕр хъӕуы бацархайын ууыл, ӕмӕ кӕй аразынц, цы водкӕ кӕнынц, уый Ирыстоны куыннӕ уӕй кӕной. Ома йын куыннӕ уӕй кӕной, уый иу, фӕлӕ ма хъӕугӕ дӕр куыд никӕй кӕна Ирыстоны, ууыл нӕ бакусын хъӕуы мах. Ӕндӕр куыд кусӕн уат, афтӕ та мӕм гӕсгӕ адӕймагӕн кӕмдӕр уӕддӕр гыццыл пайда хӕссы. Таймураз, цыбырӕй дӕр дӕ цӕстӕнгас зӕгъ. Кӕд, кӕд ӕй исӕм, уӕд ӕй айсӕм. Мауал уӕд, нӕдӕр спъирджавод, нӕдӕр ницуал. Ома, нӕхӕдӕг Дуду, иннӕтӕ та Гыха. Ома, иннӕтӕн цы зӕрдӕйӕ ӕрвитӕм, нӕ? Махӕй араздзыстӕм, иннӕты мардзыстӕм. Уый раст у, ома, иннӕтӕ дӕр адӕм сты. Уый нӕ хъӕуы. Спиртзаводты ма гӕнӕн и мӕ дзы цасдӕр акус дӕ гыццыл Ирыстонӕн баккаг кӕ, хца бакус, баккаг кӕ. Дӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй адӕмӕн балӕггад кӕ. Дӕ куыстай ӕви иннӕрдӕм? Уый та ноджы хуыздӕр хъуыды уаид. Афтӕ бирӕ ма куы фӕуа уыцы хъуыддаг, уӕд махӕн не сӕфт у. Нӕ Ирыстоны адӕмӕн нӕ иууылдӕр рортӕ сӕфынц. Бузныг, Таймураз. Уыдзӕн ма нын 15 минуты, ныр та уал чысыл рекламӕ. Эфиры программӕ Ныхасы фӕдыл Иры Стыр Ныхасы ӕмӕ национ телекомпани Ирыстоны иумӕйаг программӕ. Абон ныхас кӕнӕм карз нозты тыххӕй. Ӕз ӕй зонын, Руслан, гыццыл раздӕр цы сюжетмӕ бакастыстӕм, стӕй фарста дӕр уыди уый тыххӕй, сыгъдӕг рӕтты, дзуӕртты, кувӕндӕтты карз нозты тыххӕй. Фӕсивӕдон комитет бацӕттӕ кодта сӕрмагонд сидт. Ӕмӕ ма уӕд чысыл зӕгъыс сидты тыххӕй ма раттӕм фӕсивӕдӕн бар. Нӕ фӕсивӕды комитет, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй тынг хорз фӕсивӕд ӕмбырд кӕны ныртӕккӕ. Ноджы фылдӕр нӕм куы рбацӕуид, уыд ноджы хуыздӕр уаид. Фӕлӕ сӕм фӕзыны хорз хъуыдытӕ. Ӕмӕ уыцы фӕсивӕд сӕхӕдӕг ӕрбацыдысты, мемӕ фӕныхас кодтой, стӕй фӕсидтысты, сӕхимидӕг сфидар кодтой ахӕм сидт. Нӕ кувӕндӕттӕм, нӕ рухс кувӕндӕттӕм, нӕ дзуары бынмӕ карз уӕзт мауал хӕссӕм, зӕгъгӕ. Нӕ фыдӕлтӕ куывтой хорӕй конд бӕгӕныйӕ, къуымӕлӕй дӕр-иу скуывтой, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр хъуамӕ уа сыгъдӕг зӕрдӕйы кувын, стӕй цы хӕссӕм, уыдонӕн та сӕ сӕйрагдӕр у не ртӕ уӕлибӕхы, не ртӕ ӕртӕдзыхоны. Нуӕзт водкӕ бахӕссай, кӕддӕр мын зӕронд ӕрыгонӕй куыд загъта, Хуыцауы, дам, стӕй дзуӕртты дӕр, дӕ водкӕ дӕр ӕмӕ дӕ арахъ дӕр нӕ хъӕуынц, зӕрдӕйы йӕм кувзӕгы. Мӕ уыцы зӕрдӕйы мӕнӕ фӕсивӕдмӕ дӕр уыцы хъуыды ис, ӕмӕ йӕ мӕнӕ уыцы сидт Ацӕмӕз куы бакӕсид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хорз уаид. Табуафси, Ацӕмӕз. Ирон адӕм. Ӕнусты дӕргъы нӕ фыдӕлтӕ цыдысты сӕ рухс кувӕндӕттӕм ӕртӕ кӕрдзынимӕ, сӕхи фӕдзӕхстой Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтыл. Абон нӕ бӕрӕгбӕтты рӕстӕг систы стӕм фӕсивӕды ерыстӕ, ирон хъазт. Фӕлӕ дзы уыимӕ арӕх фехъусӕн ис ӕнӕуаг, хъӕрныхас, фенӕн ӕнӕгъдау митӕ. Мах фидарӕй зӕгъӕм, уыцы фыдынд фӕзындтӕн сӕ сӕйраг аххосаг у карз нозт. Нӕ фыдӕлтӕ дзуары бынмӕ хастой ирон бӕгӕны кӕнӕ хорӕй конд къуымӕл. Водкӕ ӕмӕ арахъӕй сӕхи уыцы дзуӕрттыл нӕ фӕдзӕхстой. Уыдон сты хӕйрӕджыты ӕрхъуыдыгонд, ӕмӕ нӕ аив рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ дӕр байсты уыдоны фӕндиаг. Нӕ куырыхон хистӕртӕ ӕмӕ дзуарӕн лӕггадгӕнӕг лӕгтӕ, мах, Ирыстоны фӕсивӕд, курӕм, цӕмӕй бауынаффӕ кӕнат кувӕндӕттӕм карз нозт мауал хӕссын ӕмӕ мауал уадзын фӕдыл. Фӕсивӕд, ӕрлӕууӕм нӕ фарнхӕссӕг хистӕрты раз, баххуыс кӕнӕм нӕ фыдӕлты фарн ӕмӕ ӕгъдау фӕстӕмӕ сфидар кӕнынӕн. Ӕмбырдӕй бакусӕм, цӕмӕй нӕ рухс кувӕндӕттӕм карз нозт мачиуал хӕсса, ууыл. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ацы сидт фыццаг хатт абон ам ӕрцыди каст, фӕлӕ ма уӕ зӕрдыйы цӕмӕй рацӕуа мыхуыры дӕр СМС. Мыхуырӕй кӕндзыстӕм алы ран дӕр, интернеты дӕр, газетты дӕр, цӕмӕй адӕммӕ фехъуса ӕмӕ разы чи уа, йӕ ныхас зӕгъа, йӕ махӕн дӕр, стӕй йӕ сыхбӕсты мидӕг, йӕ мыггаджы мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ уыцы сидтмӕ байхъусӕм. Уый фӕсивӕд сидынц. Стӕй афтид мӕнӕ ацы дыууӕ лӕппуйы нӕ, фӕлӕ Ирыстоны фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр хай сидынц. Уый размӕ дӕр ма цыди уыцы ныхас, ӕмӕ фылдӕр фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр разы сты. Таймураз, цалынмӕ сюжетмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ нӕ куырдтай, цӕмӕй дын ныхасы бар радтон. Махӕн курын нӕ хъӕуы ныхасы бар, фӕлӕ дын цыдӕр ахсджиаг хъуыдытӕ сывзӕрди. Табуафси, зӕгъ-ма сӕ, нырма нӕ сидты фӕстӕ стӕй сюжет дӕр федтай дӕхӕдӕг. Нӕ хистӕртӕ чи сты, уыдон бӕгӕныйӕ бакувынц. Хъуамӕ, дам, кувгӕ кӕнӕм бӕгӕныйӕ. Ӕмӕ куывд скӕнынц, ракувынц, кӕстӕрмӕ нуазӕн адӕттынц. Адӕттынц ӕй уым дӕлӕмӕ ӕмӕ йын рауадзынц уый фӕстӕ карз нозт. Сӕхӕдӕг сӕхи рӕдыдыл сӕ къах къуырынц. Кувгӕ, дам, кӕнынц бӕгӕныйӕ. Фӕлӕ, дам, дзуарбын дӕр куы аддӕр ницы кӕн, нӕ фыдӕлтӕм кӕдфӕндыдӕр уыди гуыбын бафсадын, бануазын уыди кӕдфӕндыр худинаг. Мӕнӕн мӕ фыд Бызгкат Барис мӕ-иу нал и, фӕлӕ-иу искуыдӕм куы цыдис, уӕд-иу хӕдзар бахордта, фсӕстӕй-иу ацыдис. Ӕмӕ-иу ӕндӕр ран цӕмӕй ма бахӕра. Ӕмӕ-иу хой уыди йе гъдаудзинад, йе вдыста. Фӕлӕ ма нӕ хистӕртӕ чи сты, уыдон дзурынц иу: нӕ фыдӕлтӕ цы куыстой, нӕ фыдӕлтӕ цы куыстой, нӕ фыдӕлтыл чи нымад, нӕ фыдыфыдтӕ. Афтӕ нӕу? Мӕнӕ рагфыдӕлтӕ цы куыстой, уымӕ та цӕуылнӕ кӕсӕм? Уыдон та цы фӕуой? Нӕ рагфыдӕлтӕ нын цы зонындзинӕдтӕ ныууагътой, цы гъдау ныууагътой, уыдонмӕ цӕуылнӕ кӕсӕм? Мӕ бон куы кӕсӕм мах райсом, дысоны бонӕй, фӕлӕ азфӕстӕдӕр нӕ, фӕлӕ дысоны бонмӕ куы кӕсӕм, уӕд дзы ницы рамбулдзыстӕм. Уый тыххӕй мӕ дысоны бон уыди абоны боны хуызӕн. Мӕ Советский Союзтӕ ӕмӕ цыдӕртӕ фехӕлдтой нын не гъдау мӕ нал цыдӕр. Мӕ абон нӕ рагфыдӕлтӕ цы куыстой, уый кӕнын куы байдайӕм, уӕд мах сфидар уыдзыстӕм. Мӕ раджы заман куыд фидар уыдыстӕм, райсом дӕр афтӕ фидар уыдзыстӕм. Ахсджиаг хъуыды уый, Таймураз, махмӕ ӕрбадзырдӕуыд кӕсӕгӕй табуафси раттӕм звонок студимӕ. Дӕ изӕр хорз, дӕхи бацамон табуафси ратт дӕ фарста. Уезӕр хуарз. Дӕ изӕр хорз. Ӕз дӕн Кӕсӕг-Балхъарӕй. Уже Кӕсӕг-Балхъари цӕрун финдӕс ӕма инсӕй анзи. Ма зиани тургъӕмӕ бацӕугӕй ӕз Кӕсӕг-Балхъари карз ниуӕзтӕ ӕвӕрд фингӕбӕл некӕд фӕйдтон. Цӕмӕ уой дӕр уин зӕгъдзӕнӕн, уомӕн ӕма уотӕ фӕззӕгъунцӕ, мард ӕцӕг бӕстӕмӕ цӕуй ма гъуама фингӕбӕл ӕвӕрд ма уа карз ниуӕзтӕ. Е еу фарста. Иннӕ бабӕй нӕ фӕдбӕл фӕууй синхӕй Иристонӕрдӕмӕ ку рацӕунцӕ зианмӕ, уӕд ходгӕ нӕбал фӕккӕнунцӕ, цӕмӕ ку зӕгъон, уӕд уотӕ фӕззӕгъунцӕ ма сӕ мардӕй киндзӕхсӕвӕр исаразунцӕ ма се карз ниуӕзтӕ вӕрунцӕ. Ма кӕд цӕргӕ кӕнун Кӕсӕг-Балхъари, уӕддӕр Иристонбӕл ба мӕ зӕрдӕ фӕрресуй, ма неприятно мин фӕууй. Ма хъӕбӕр раст дзоретӕ, хъӕбӕр раст фарстабӕл ӕрлӕудтайтӕ, што карз ниуӕзтӕ нӕ гъӕуй. Бузныг дӕ фарстайы тыххӕй, дӕ фарстаты тыххӕй. Цӕгдӕр адӕймаг цы зӕгъа, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, не ссардзӕн уый тыххӕй ӕмӕ цӕгдӕр ам ыл дзурын дӕр нӕ хъӕуы. Ныр ацы темӕмӕ нӕма бавнӕлдтам, уый тыххӕй ӕмӕ ис ма адзурӕн, нӕ кӕмдӕр чындзӕхсӕв адӕймаджы зӕрдӕ циндзинад, ис ыл адзурын ацы фарстайыл. Фӕлӕ зианы конды та дзургӕ дӕр ыл цы йыл дзурдзынӕ, раст нӕу, фӕлӕ уӕддӕр ӕй кӕнӕм. Уӕддӕр ӕй кӕныс. Куыд загъта, цӕгдӕр худинаг дӕр у. Стыр худинаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр уынаффӕ чи фӕкӕны ахӕм хъуыддаджы, уыдон аразгӕ у. Фыдӕбонгӕнджытӕ сывӕрынц сылгоймӕгты фынгыл дӕр карз нозтытӕ, водкӕтӕ. Ӕмӕ иу ӕвӕццӕгӕн сылгоймӕгтӕй хистӕртӕ чи уа, афтӕ куы зӕгъиккой, айсут-ма ацы нозтытӕ ардыгӕй, мӕнӕ фынг фыдынд ма уа, дардӕй дӕр ӕгад ма кӕна, фынджы уӕлхъус чи бады, уыдоны. Уый тыххӕй ма дзы ӕппындӕр кӕд ничи нуазы, уӕддӕр иуварсырдыгӕй чи рбакӕса, уый афтӕ уыны, мынадон ӕртӕ сылгоймӕгтӕ сбадтысты мӕ зианы уӕлхъус сӕ зианы фынгыл водкӕ сывӕрдтой мӕ нуазын, зӕгъгӕ. Хой тынг фыдынд у, мӕ гӕсгӕ дыууӕрдыгӕй дӕр бацархайын хъӕуы. Ӕз сылгоймӕгтӕм сидын, хистӕр сылгоймӕгтӕм, уый тыххӕй мӕ уыдон фӕбадынц, уыдон уынаффӕ фӕкӕнынц уыцы фынгӕн. Ӕмӕ-иу афтӕ куы зӕгъиккой, фыдӕбонгӕнджытӕм куы фӕдзуриккой ӕмӕ афтӕ куы зӕгъиккой, мӕнӕ ма ацы водкӕтӕ фынгӕй айсут, афтӕ не мбӕлы, зӕгъгӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн раст уаид. Стӕй иу хатт ма йӕ зӕгъын, уынаффӕ чи фӕкӕны, уый дӕр-иу хъуамӕ уыцы уынаффӕ рахӕссид. Сылгоймӕгты фынгыл ма цы мбӕлы, уый сывӕрут, цы не мбӕлы, уый та ма вӕрут. Мӕнмӕ гӕсгӕ йын афтӕ ис бахынцӕн уыцы фарстайӕн. Тынг раст зӕгъы Кӕсӕг-Балхъарӕй чи ӕрбадзырдта, йӕ ном ын нӕ бахъуыды кодтон, фӕлӕ тынг раст зӕгъы, сыххӕстӕй дӕр йемӕ раздӕр. Таймураз, дӕумӕ та куыд кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл раздӕр цӕй тыххӕй дзырдтай ӕмӕ сӕ чындзӕхсӕвы фынгӕй айсӕм. Гӕнӕнимӕ чындзӕхсӕвы демӕ разы нӕ дӕн, фӕлӕ кӕм ис бакӕнӕн ай, уый зианы фынджы, мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хъуыддаг. Нӕ зиан, куыд уый зонут, адӕймаг зианмӕ куы ӕрбацӕуы, мӕ цалмӕты ӕрвонг вӕййы, уӕдмӕты зианӕй фӕкӕнынц ӕфсӕрмы. Зианджынтӕй дӕр, зианӕй дӕр. Мӕ дзы фӕкӕнынц ӕфсӕрмы. Фынгы уӕлхъусмӕ куы ӕрбацӕуынц мӕ куы ӕрбадынц мӕ куы баназынц, уӕд сӕ ферох вӕййы, кӕм сты, уый. Кӕд рӕдийын, уӕд мӕм бахатыр кӕн. Хаттӕй-хатт афтӕ дӕр рауайы. Фӕлӕ сӕ ферох вӕййы, кӕм вӕййынц, уый. Мӕ дзы рауайы хъӕр ӕмӕ хъӕлӕба. Мах нӕ зиан, нӕ зианы цур, марды цур, мах хъӕрӕй дӕр нӕ дзырдтам, цӕмӕй йӕ уд ма фӕтӕрса, къух дӕр уый тыххӕй ӕвӕрӕм, цӕмӕй йӕ йӕ уд ӕмбара, йӕ цуры стӕм, уый. Ӕмӕ мах хъуамӕ сылгоймагӕн йӕ дзыкку даргъ у, фӕлӕ бирӕтӕн сӕ зонд цыбыр у. Ӕмӕ хъуамӕ афтӕ бакӕнӕм, ӕмӕ сӕ цы фынгыл ис сылгоймагӕн нозт, уый нӕм хъуамӕ ӕгад сылгоймаг ӕркӕса. Абоны онг йӕ ахӕм бон у, ӕмӕ сын афтӕ кӕнын хъӕуы. Абон уый куы бакӕнӕм, уӕд уыдзӕни хорз. Мӕ махӕн нӕ сылгоймӕгтӕ, раздӕр сын цы кад уыди, нӕхъӕн Кавказы астӕу, йӕ ахӕм кад та сын фӕстӕмӕ ӕрцӕудзӕни Иры дзыллӕмӕ. Уый мӕ ныхас у. Ацы музер нӕ эфир кӕронмӕ хӕццӕ кӕны. Цыдӕр фарстатӕ нӕ бацагайдтам, зӕгъӕм, мӕн фӕнди аныхас кӕнын бинонты хсӕн цы стыр зиан хӕссы карз нозт. Ӕвӕццӕгӕн, цыбыр рӕстӕг нын баззад, уыцы рӕстӕджы йӕм ӕвналгӕ дӕр ма кӕнӕм, нӕ иннӕ эфирты аныхас кӕндзыстӕм уый тыххӕй. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды Ацӕмӕзы бафӕрсын, зӕгъӕм, мӕнӕ энергетикты тыххӕй, нӕ, уый дӕр ахсджиаг фарста у. Бынтон алы хатт карз нозтыл нымад не сты, фӕлӕ кӕмдӕр сты арӕны хуызон, мӕнӕ наркотикты ӕмӕ нозты астӕу цыдӕр арӕны хуызон сты, уымӕ гӕсгӕ гӕнӕнимӕ тынг тӕссаг сты. Цавӕр ахаст и дӕумӕ Ацӕмӕз энергетиктӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы энергетиктӕ дӕр фыдбылыз йеддӕмӕ знаггад цы хӕссынц адӕмӕн, ӕндӕр сын дзы пайда цымӕ ницы ис, афтӕ мӕм кӕсы. Ныр абон мах ам стӕм, нӕхӕдӕг не рбацыдыстӕм, куыд иугай адӕмтӕ, афтӕ нӕ, фӕлӕ стӕм цыдӕр къордты ӕвдисӕнтӕ. Мӕнӕн ис ӕмгӕрттӕ, ӕрдхорд лӕппутӕ ӕмӕ уыдон ӕз куыд хъуыды кӕнын, афтӕ хъуыды кӕнынц. Мӕ иумӕйаг зондахаст ын ис. Мӕ ме мгӕртты хсӕн ӕз никуы федтон, цӕмӕй сӕ исчи мӕнӕ уыцы энергетиктӕ науӕд карз нозт нуаза. Уый раст нӕу, хӕссынц фыдбылыз ӕмӕ уыдонимӕ дӕр карз нозтимӕ куыд тох кӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ ӕмрӕнхъ тох кӕнын хъӕуы сӕ энергетиктимӕ дӕр, цӕмӕй сӕ нӕ фӕсивӕд ма нуазой. Сты знаггад, уымӕ гӕсгӕ. Бузныг, Ацӕмӕз Руслан. Куыд ма загътон, афтӕ цыдӕр темӕтӕн ӕвнӕлд, ӕвнӕлд не рцыди. Бинонты хсӕн цы стыр зиан хӕссы, карз нозты ӕхсӕнады цы стыр зиан хӕссы. Гӕнӕнимӕ фидӕны программӕйы Ацы темӕйыл цыма цӕуыл ма дзы аныхас кодтам, ууыл аныхас кӕнӕм, фӕлӕ ацы хатт фӕсивӕдон комитеты кӕстӕртимӕ нӕ, фӕлӕ хистӕрты ӕрбахонӕм. Ӕмӕ уӕд махӕн нӕ программӕ ныхас фӕдыл цӕуы мӕй дыууӕ хатты. Иннӕ дыццӕджы нӕ, фӕлӕ къуырисӕртӕ ӕвналгӕ дыццӕджы та фембӕлӕм нӕ студийы, ма дарддӕр кӕнӕм ацы ныхас. Куыд дӕм кӕсы? Раст уыдзӕн ацы ныхас тынг ахсджиаг у ӕмӕ йыл афтид абон нӕ фӕуыдзыстӕм. Дзырд, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ абон кӕд кӕстӕртӕ афарстам, уӕд хистӕрты дӕр афӕрсын хъӕуы, уыдоны зондахаст дӕр базонын хъӕуы. Мӕ иннӕ хатт та хистӕртимӕ ныхас кӕнӕм. Ер мӕнӕ энергетиктӕй загътай, ӕз дӕр ма йӕм бафтаудзынӕн дыууӕ ныхасы. Тынг ахсджиагӕй, тынг карзӕй дзурынц адӕм, ныртӕккӕ мӕнӕ хъӕуты районты ӕмбӕлӕм мах адӕмимӕ. Тынг карзӕй дзурынц, мӕ уымӕн скӕнын хъӕуы кӕрон, уыцы хъуыддаг аппарын хъӕуы, уымӕн кӕд карз нозтӕн абон бынтон уыцы иудадзыг иу къӕппӕй нӕ аивӕн уавӕр, уӕд энергетиктимӕ та уавӕр гыццыл ӕндӕрхуызон у. Ис закъӕттӕ, ис нӕм республикӕйы уынаффӕтӕ ӕмӕ уыдон ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уыдон мах бадонын хъӕудзӕн прокуратурӕйы алы ранӕй дӕр, цӕмӕй уыцы домӕнтӕ ӕххӕст кӕной, фӕлӕ ӕппӕты сӕйрагдӕр та хъуамӕ мӕнӕ фӕсивӕдимӕ мах сывӕрӕм мӕнӕ цӕмӕй йӕ зонӕм алы ран дӕр. Кӕм уӕй кӕнынц, кӕм сафынц фӕсивӕды, уыцы алчидӕр ӕй зоны энергетик буарӕн дӕр цы зиан хӕссы, мӕ сӕры зондӕн дӕр цы зиан хӕссы. Нозтӕй къаддӕр зиан нӕ хӕссы, ноджы, ноджы фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ абон тынг карзӕй ӕрӕвӕрын хъӕуы цы фарста, Сӕрады Бидӕг. Уӕдӕ та ацы темӕйыл аныхас кӕндзыстӕм къуырисӕрты фӕстӕ дыццӕджы. Махӕн нӕ эфиры рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнын. Нӕ студийы уыдысты абон ӕппӕтадӕмон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдар Кучиты Руслан ӕмӕ Иры Стыр Ныхас-ы фӕсивӕдон комитеты уӕнгтӕ Бызыккаты Таймураз ӕмӕ Суанты Ацӕмӕз. Уыйадыл нӕ абоны эфир йӕ кӕрон ары. Ӕз ын хӕрзизӕртӕ зӕгъын, дзӕбӕх ут.